Билигин Дьокуускай бириэмэтэ күнүс 2 чаас, өрүү буоларын курдук биһиги радиобыт аһаҕас эпиирэ бу кэмҥэ күөх экраҥҥа бу эпииргэ холбонор. Онон үтүө күнүнэн күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит кэлэн иһэр үрүҥ тунах ыһыаҕынан. Ыһыах биһиги норуоппут этэргэ диэри үйэлэртэн илдьэ кэлбит үтүө үгэһэ бу биһиги норуот быһыыбытынан уратыбытын көрдөрөр. Оттон ханнык баҕарар норуот бэйэтин тылын, үтүө үгэстэрин, сиэрин-туомун, култууратын илдьэ сылдьар буоллаҕына, кини ыччата инники үйэлэргэ бу норуоту өссө киэҥ саҕахха таһаарар дорҕоонноохтук ааттатар дьылҕалаах. Биһиги бөлүһүөкпүт саха норуотун этэргэ диэри инники күөҥҥэ тутар духовнай лиидэрэ Өксөкүүлээх өссө оччолорго интеллигенцияҕа суругар биһиги сайдар кыахпытын түстээбитэ. Итиэннэ норуот быһыытынан бэйэбит эрэ буолбакка, бэйэбитин кытары өссө тэҥҥэ татаар нуучча диэн этэр, бэйэбит курдук кинилэри кытта тэбис тэҥҥэ турар киэҥ далааһыннаах норуот буолуохпутун оччолорго өссө иччилээх тылынан суруйан турар. Бу хас да үйэ ааспытын кэннэ олоххо киирэр дьылҕаланна. Биһиги республикабыт киэн туттар дьоно, норуота Өксөкүүлээх бу улуу бөлүһүөкпүт этиитин олоххо киллэрэр норуот быһыытынан уратыбытын атын норуокка биллэрэр үтүө дьылҕаланна. Онон бүгүн биһиги бу күннэргэ Монголияҕа ыытыллыбыт норуоттар итиэннэ өссө оччолорго Европа атын дойдуларыгар бу саха ыһыаҕын тэрийэн, оттон бу күннэргэ Азия сүрэҕэр Монголияҕа аан дойду ыһыаҕын тэрийбит үтүөкэн биһиги киһибит норуот дипломата, бу бырайыак ааптара Өксөкүлээх сиэнэ ытыктабыллаах Лариса Рясовна Кулаковскаяны ыҥырдыбыт бу аан дойду ыһыаҕын тэрийээччитин үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бу ыһыах үтүө доҕоттордоох итиэннэ инники күөҥҥэ туттар саха дьонун улахан түһүлгэлэргэ аан дойду ыһыаҕар илдьэ сылдьар буолан, биһиги эйэ холуубун курдук киэн туттар үтүөкэн дьоннорбут, народнай артыыстарбыт үһүс төгүлүн бу аан дойду ыһыаҕар Монголияҕа кыттан кэллилэр. Онон бүгүн биһиги студиябытыгар республика уопсастыбаннай балаататын чилиэнэ, итиэннэ биһиги киэн туттар народнай артыыспыт биһиэхэ Александр Георгиевич Емельянов ыйдьыттыыр. Үтүө күннэ. Дмитрий Егорович Артемьев урукку өттүгэр сиэри-туому өрө тутан төһөлөөх элбэх дойдуга саха норуотун аатын ааттаппыта буолуой, бу ырыга кини үһүс төгүлүн Монголияҕа кыттан оһуохайы истиэпкэ дьэ доллоһута толордо. Биһиги народнай артыыспыт Арассыыйа үтүөлээх артыыһа Дмитрий Егорович Артемьев үтүө күннэн. Сай байнуу. Ити монгол тылынан. Дьити курдук ылан көрдөххө Раиса Ерасовна эһиги бу этэргэ диэри уопсастыбаннай бэлитиичэскэй суолталаах улахан тэрээһини аан дойду улахан түһүлгэлэригэр тэрийэн кэллигит. Дьэ, ити санаа эйиэхэ хайдах киирбитэй? Тоҕо биһиги бу сахалар ыһыахпыт аан дойду улахан түһүлгэтигэр элбэх норуоттары түмэн, эригиэннэри, дойду бастыҥнарын түмэн, бу күн эргиирин тула оһуохайга уонна доҕордуу сыһыаҥҥа түмэр улахан тэрээһини ыытар санаа хайдах киирбитэй оччолорго? Ити мин аан бастаан Сербияҕа көһөн тиийэн бараммын, бу саха омук баар диэн билбэттэриттэн ол онтон саҕаламмыта. Онно сылдьан эрэмин куруутун бу баай культурабытын, таҥаспытын-саппытын, дьүһүммүтүн-бодобутун, үчүгэй ырыһыттарбытын алаҥхайаан да көрдөрүөххэ наада диэн куруутун туох курдук киирэр этэ ыарыы курдук санаа куруутун. Онтон былаана 2016 сыллаахха Сербияҕа дьэ биир саханы буламмын Георгий Аргунов диэн художник, эмиэ ырыаһыт табаарыспытын кинини көссөн кинилиин саҕалаабыппыт дьиҥинэн. Онтон былаана бу туохтар ыһыах саха ханна баар даҕаны бу тоҕуһуну сыллартан буолар сирээйи буолар эбит. Туох Аляскаҕа Анастасия Николаевна Божедоновалаах иһин куруутун ыыталлар эбит. Үһүө да буоллар мустаннар иһин тугу эрэ сайыны көссөн, сирдэрин аһатан, алҕаан ыһыах ыыталлар эбит. Онтон бу биһиги проекпыт атына диэн. Ити мин эрэ баҕам, мин эрэ тугум буолбатах, мин эрэ идеям буолбатах. Ити хайта эрэ бары наһаа өр кэтэһэ сылдьыбыт курдук саба түһэн, Европаттан аан бастакы ыһыахпытыгар 11 дойдуттан сахалар кэлэннэр, Саха сириттэн Павлов Киэргэлэр Павлов Александр Николаевич Кириллович, Галина Николаевналыын кэлэннэр поддержкалаан, туох мас рестлинг кэлэн, хадыр барыта итинник түмсэн хаалан наһаа үчүгэй таххабыта. Уонна саамай махтанарым диэн оччолорго били иккиэр буоллахпыт дии Сербия үрдүгэр. Ол онно туохтары Сербия олохтоохторун ыҥыраммыт кинилэр, кинилэр көмөлөрүнэн Белград куорат көмөтүнэн барбыта. Тоҕо бу маннык ыһыах уопсайын принцибэ диэн тугуй диэ. Ити буоллаҕына бастакытынан оттон Россия 190 омук туохтар национальностар бааллар. Ол гынан баран холобура тас дойдуга ону билбэттэр. Ону буоллаҕына бу омук бэйэтин итиэн оруобуна эппитин курдук ис туругун, культуратын, баай үгэстэрин уратытын барытын көрдөрөр тэрээһин бу биһи ыһыахпыт. Онно туох барыта киирэр. Спортивная, культурная, аспытын-үөлбүтүн, таҥаспытын-хаппытын иккис күнүгэр буоллаҕына биһи дьыалабай туохтары ыытабыт, көрсүһүүлэри ыытабыт, лекциялары ааҕаллар, учуонайдар тиийэннэр итинник. Оччоҕо быйыл хаһыс төгүлүн ыытылынна бу Монголияҕа буолбут Бу ахсаанынан хэттис төгүлэ. Хэттис. Дьэ, хэттис ыһыах улуу Монголияҕа, Улан Баатырга ити улахан били туристическай комплексынан ааттаммыт хайа тэллэҕэр ытылынна дии. Дьэ, Дмитрий Егорович, эн ылан көрдөххө, элбэх дойдуга сылдьыбыт киһигин. Бэйэҥ бу артыыста быһыытынан. Ол гынан баран бу маннык миссияны толоруу ураты эппиэтинэс буолуохтаах. Хайдах этэй бастаан дьэ Сербияҕа сиэр-туом өттүттэн ылан көрдөххө, атын дойду маны хайдах ылыммытай? Уонна бу быйыл дьэ Монголияҕа сырыы Оһуохайын уонна оттон биир дойдулаахтарын санааларын тиэрдэрэ. Дьүтүө күнүнэн сайаҕас санаалаах сахам дьоно барахсаттар кырыы кыһын ааһан күөххэ үктэнэн дьэ үрүҥ тунаҕы ыһыахтар кэмнэр билигин күн аайы ыһыах бүгүн ыһыах хассын ыһыах өйүүн ыһыах диэбит курдук мин бу бастаан Болгарияҕа кириллица түмэлигэр саха норуотун чулуу уола духовный лидер Өксөкүлээх киниэхэҕэ бүүс туруорууга бара сылдьыбытым. Онно сиэри-туому толорбутум. Телевизорга көрдөххө арай Лариса Рясовна олорон эрээритэр. Ээ дьэ, мин кыахтааҕым, талааннааҕым буоллар олох хатыы да тиийэм этэ. Хахым дьону көмөлөһүн диэн. Ону төлөпүөнү ыламмын эрийдим уонна мин барабын, бэйэм билиэппин ылыам диэтим. Ити курдук көмөлөһөллөр эбит дии. Баҕалаах дьон ити курдук Ол курдук тутуһаммыт билиҥээҥҥэ дылы Эдьэбэт, мин Лариса Рясовнаҕа бу дьикти күүстээх дьону түмэр идеятын иһин олус махтанабын. Мин санаабар инники даҕаны ити олус күүскэ сыаналаныы дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ Кулаковскай түмсүүлээх буолун диир этэ. Биһиги норуоппут ханнык да омуктан итэҕэһэ суох тэбис-тэҥэ сылдьар, киэрдин бииргэ өссө ордук буоллаҕына инники кэскиллээх буолуо диэн. Ол баҕа санаата илэ көстөр курдук. Быйыл дьэ Тэрилш диэн Монголия хайатын хаспаҕар онно Александр Кириллович тиийэн урук сэргэ туруорбута. Эрдэ өссө туруорбута. Эрдэ туруоран. Инньэ гынан онно дьэ бу ыһыах буоларын истэннэр Оҕонньор эмээхин бөҕө, Саха сириттэн бэйэлэрэ билиэттэрин ыланнар, 200 киһи тэриллэн, анаан, айгыстан, айаннаан тиийэннэр олох ыһыах ыһылынна. Хунтаарга сылдьар курдук. Олус кэрэ киһи маннык көрөн наһаа маннык даже маннык уйадыйыах курдук буолар курдук. Киэҥ-куоҥ монгол хонуута, хайа тэллэҕэ, хахалар маннык халадаайдарын кэтэн киэргэнэн симэнэн олус үчүгэй күн буолбута ол күн. Онно дьэ сиэри-туому барытын толорон, алгыс түһэрэн, сири ыраастаан, оһуохай буолбута олус да кэрэ этэ. Дьэ, ылан көрдөххө, эһиги улахан эппиэттээх үлэни, миссияны толорон кэллигит. Быйыл Кыайыы 80 сыла. Оттон бу Аҕа дойду сэриитигэр Монголия хайдахтаах курдук улахан көмөнү оҥорбутай. Бу тыа хаһаайыстыбатыгар бастакы инники күөҥҥэ сылдьар Монголия билигин хас биирдии киһитигэр алталыы сылгы сүөһү тиксэр дии. Оттон оччолорго 500 тыһыынча сылгыны Аҕа дойду сэриитигэр ыыппыт бу Монголия. Дьэ ону бэлиэтээн, саха дьоно, Монголия дьоно хайдахтаах курдук үлэһиттэрин инникигэ олоххо эрэллэрин эһиги бу түстээн кэллигит. Онон дьэ эн бэйэҥ бу уопсастыбаннай балаата чилиэнэ буоларыҥ быһыытынан Александр Георгиевич ылан көрдөххө бу тэрээһин улахан суолтата бэлиитикэҕэ сыһыаннаан буоллун, экэниэмикэҕэ, доҕордоһууга дьэ итиннэ баһаалыста санааҕын үллэһин эрэ. Оттон бу тэрээһиннэр бу аан дойдуга холобура биһи Россиябыт федеральный закона бар 99 тыһыынча 99 999 сыллаахха таххыбыта. Туох диэн ис Онно ити ис хоһооно диэн государственная политика соотечественников за рубежом диэн ааттаах. Онно олоҕуран бу соторутааҕыта биһиги дойдубут президенэ указ таһаарбыта. Икки сүүрбэкки сыллаахха онно буоллаҕына утверждение концепции гуманитарной политики Российской Федерации диэн таһаарбыта. Онно бу биһиги сахалар уонна Ханты-Мансийскай, Самарская область уонна да атын дойдулар аҕыйахтар Олор буллаҕына эмиэ бу сокуоҥҥа олоҕуран, бу указка олоҕуран, бу биһиги курдук эмиэ тас дойдуларга биһиги дойдубут биир дойдулаахтарбытыгар сылдьан маннык биһи культурабытын көрдөрөн уонна оттон тас дойдуга сылдьар дьон эмиэ биһиги Сахабыт сирин культуратын көрөн олус сөҕөллөр. Уонна биһиги бу улахан сүрүн туох буолар суолталаах суолталаах тэрээһин буолар. Аан дойдуга биһиги холобура бары билсиэхтээхпит, көрсүөхтээхпит, культурабытын көрдөрөн, оччоҕо биһи маннык эйэлээх олохтоох буолабыт диэн. Чахчы киэҥ суолталаах. Ылан көрдөххө, Лариса Рясовна бу күннэргэ биһиэхэ татаар норуотун национальнай сабантууйа Бу федеральнай суолталаах тэрээһин 25 төгүлүн ыытылынна. Оттон эһиги бырайыаккыт аан дойду суолталаах. Дьэ, атын дойдулар хайдах ылыналларый? Саха норуотун бу кытта салгыы бииргэ үлэлэһэр, өссө ити култууратын тэнитэр баҕалара баар дуо? Бу маннык тэрээһин кэннэ. Баар баҕа буолла дии. 19 сыллаахха Ригаҕа ыыппыппытыгар онно АТОЛ диэн баар, Ассоциация национально-культурных обществ Латвии диэн. Ол, ол, ол директор Раф Хараджан диэн биллиилээх, международный биллиилээх пианист, доктор искусствоведения баар. Ол киһи буолан эппитэ, бу иһи сахалар наһаа даҕаны улахан тэрээһини оҥоро сылдьаҕыт. Бу мантыйгыт олох ЮНЕСКО-ҕа киириэхтээҕит булбат дуо диэбитэ. Онтон Сербия посольстволара 17 да сыллаах улахан туох биэрбит сыанабыл биэрбиттэрэ вы делаете больше, чем мы диэн этэн тураллар. Уонна буоллаҕына быйыл ити югагирдары кытта Болгариянан Теккудулук памятнигын туруоргуну сылдьан иһэн сылдьыбыппытыгар этэр эһиги бу сахалар Россия аан дойду культурнай пространство төртөнөргө ону платформа оҥоро сылдьаҕыт диэн этэн турар. Онтон буоллаҕына ханна ыһыртарбыт даҕаны биллэн турар телевизорга таһаараллар, государственнай туохтарга таһаараллар. Уонна саамай сөҕөрүм диэн, холобур мин бэйэм Сербиябын ылан көрдөхпүнэ, биһиги ыһыахтарбыт кэнниттэн бэйэлэригэр туох тэрээһиннэр баар буолла фестиваль, холобура этнофестиваль диэн тэриллибитэ, били национальнай таҥастары көрдөрөр. Онтуйдара эмиэ сэттис төгүлүн ыытыллыбыта. Онтуйдара бастаан ол биһини сахалары үтүктэн мин оҥоробун диэбитэ. Ону туохтара салайааччылара билигин первая леди Сербии. Тыы. Дьэ ити курдук үтүөттэн үтүө тиһиллэн биһиги култуурабыт атын норуоттарга, национальностарга холобур буолар саҥа тиһиги тэрийэр кыахтаах. Бу билигин дьэ күөх экраҥҥа биһиги ТРЛШ анныгар хайдахтаах курдук бу саха ыһыаҕа аан дойду ыһыаҕа хас даҕаны регионнартан кэлэн, дойдулартан кэлэн саха сириттэн түс сүүсчэкэ киһи кыттыылаах дьэ бу үтүө түһүлгэни көрөбүт. Дьэ, Дмитрий Григорьевич, хайдах ылыннылар оһуохайы уонна монгол дьоно биһиги биир дойдулаахтарбыт хайдах туох олорор эбиттэрий? Монгол дьонотон аймахтарбыт буоллаҕа биһи азиаттар үчүгэйдик олороллор. Эттэрэ минньигэһэ диэн, буузалара улахана диэн. Уонна били уруулуу омук буоланнар били биһи культурабытыгар чугас курдук. Холобура монгол бэлэхтиэ маҕаһыын баар эбэтэр килэргэ холобура Байкал күөл диэн холобура бурят монгол тылыгар эмиэ баар ити курдук. Онон буоллаҕына килэргэ Улаан Баатырга уонна русский дом диэн баар. Центр культуры и науки, онно дьэ холобура ахалар эмиэ кэнсиэрдээбиппит. Иннигин онно мин олоҥхо аахпытым, ону олус сэргээбиттэрэ. Уонна бу Улан Баатарга Сарантуя саха эриттэн кини ийэтэ Горнай улууһуттан төрүттээх улахан ырыаһыт баар. Кини хаана тардан биһиэхэҕэ олус көмөлөстө. Аппаратура даҕалла, концердир да программаны оҥордо ис сүрэҕиттэн. Аҕыйах лааты кэлэ сылдьыбыта дии. Өссө ти Раиса Захарова ырааҕынан соҕус аймаҕа эбит. Раиса Яковлевна барахсан олохтон барыан иннинэ биһи кини, кини туһунан кинигэ хомуйан таһаарбыппыт. Онно этэн турар, ол кинигэҕэ киирбитэ. Мин кыахтааҕым буоллар Сарантуяны кытта алтыан хааспын туоларбар мин хотугу тиитим диэн айар кэнсиэрпин оҥоруом этэ диэн. Ити ол баҕа санаата туолбатаҕа, ол гынан баран оттон ити Сарантуя эмиэ биир дойдулаахпыт курдук эһиэхэ көмөлөһөн. Дьэ. Биһи кэпсэппитэр эппитэ миэхэ ахалыы майгы тулуурдаах буолар. Уонна боччумнаах скромный майгы баар диэбит. Дьэ, ити Кини аан дойдуга биллэр улахан ырыаһыт Оннук, оннук э. Онон буоллаҕына мин наһаа махтанабын. Биһиги онно олорор саха сириттэн сылдьар аҕыйахтар дьигинэ. Ол гынан баран бары дьэ саба түһэннэр көмөлөһөннөр бу элбэх бай киһини ханна олохтуур диэн, айанныыр диэн барыта дьэ ити улахан үлэттэн таххар. Оннук э. Бүгүн буоллаҕына мин бииргэ төрөөбүт убайым төрөөбүт күнэ. Онтукайбын Мугудай Чурапчытыгар олорор, баар көрө олорор буолуо. Баар убайбын Артемий Егор Егоров эҕэрдэлиим төрөөп күнүн. Этэҥҥэ ырыттын диибин, оҕолоро иэннэрэ курук өйөөтүнэр, таптаатынар диэн. Дьэ биһиги ону өйөөммүт ытыстыһан ытабыт киниэхэ. Дьоттон билигин бу Александр Григорьевич эһиги ити этэн аспытын курдук Улан Батурга русский дом ити улахан норуоттары түмэр биһиги биир дойдулаахпытын түмэр туох кэнсиэригэр кытынныгыт, хайдах ылыннылар, эн тус бэйэҥ народнай артыыс быһыытынан тугу толордуҥ? Оттон бу кэнсиэрбит олус өрө көтүгүллүүлээтик ааспыта. Туох баар биһи көстүүммүтүн, симэхпитин, культурабытын биһиги танцевальнай коллективтарбыт олус үчүгэйдик күүлээбиттэрэ. Олус астыммытым. Улахан олох концерт буолбута. Уонна ырыаһыттарбыт Саарын, Альбина Дегтярева, Айырхаана, хомусчуттар, үҥкүүһүттэр олус үчүгэйдик толорбуттара. Улахан академическай концерт буолбута. Олус биһирээбиттэрэ. Ону буоллаҕына биһиги күһүн эмиэ маннык кэнсиэрбитин эмиэ хатылыырбыт буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Онно? Манна. Манна дьэ, ол кэнсиэри диэн. Монголия кэнсиэри диэн. Ол кэнниттэн оттон Альбина Дегтярева Саарын өссө ти улахан бастакы бирииһи ылбыттар диэти улахан бэстибээлгэ. Оннук. Гран-при. Гран-при ыллылар. Гран-при. 102 киһи кыттыбыт. Барыта 12 дойдуттан. Онно биһи дьоннорбут бастаан үөрүүбүт улахан. Бэйэлэрэ эмиэ туохтан били достойнан Россияттан ким да суох үһү, кинилэрэ бааллар үһү. Биһиттэн бу Дархан бөлөх эмиэ бастакы миэстэ буолла. Саарын уонна Альбина Дегтярева. Үчүгэй сырыы буолбут. Дьэ, Александр Григорьевич, эн бэйэн ылан көрдөххүнэ билигин бу туох уратылаах норуот эбитий? Монгол норуота. Уратылара оттон олус бэйэлэрэ маны туохтарын тута сылдьаллар, тылларын, культураларын, ис туруктарын олус маннык дьоһун баҕайытык сылдьаллар. Уонна оттон олус маннык ханна даҕаны туора хаампаттар олох бэйэлэрин сыалларын, бэйэлэрин туохтарын тутуһа сылдьаллар культураларын. Дойдуга бэриниилээх Олус буоллахтара дии. Дмитрий Олус майгындыыллар. Улус олох буолуох Чурапчыттан сылдьар эбитин Сунтаартан киһи хаама сылдьар курдук буолар. Итинни булаан мин өссө били Монголия национальный музейыгар бэйэм чорооннорун быыстапкатыттан кырдык илдьэ барбытым. Ээ, коллекция. Ону наһаа сөбүлээбиттэрэ. Бу тоҕо маннык маны тоҕо бу иһитий? Били кинилэргэ эмиэ ат культурата баар. Кини кымыс кымыстаахтар эмиэ. Ол кымыстарын маннык дьэ дьиҥнээх былыргылыы оҥороллор. Ол курдук бэйэлэрин кинилэрин сүрдэрин илдьэ сылдьаллар эбит. Ити хайдары хайдары маннык киһи уоскуйар, киэҥ-куоҥ, ажахай куоластаахтар. Бары степ кини булар. Степ будьана буолар. Олус талааннаах норуот. Дьэ ити курдук күндү доҕотторбут, эһиги бу улахан киэҥ ис хоһоонноох. доргуччу дорҕонноохтук ааттанар аан дойдутааҕы ыһыахха кыттыыны ылан, ону тэрийсэн кэлбиккитигэр биһиги махтанабыт. Республикабыт бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев өссө оччолорго ассамблеяҕа этэн турар атын норуоттары кытта ситиммитин быһымыаҕын диэн. Биһиги республикабытыгар 190-тан тахса национальность олорор. Итиэннэ биһиги эйэ-дэмнээхтик саха култууратын, үтүө үгэстэрин, сиэрин-туомун тэбис тэҥҥэ атын омук норуоттарын кытары бииргэ тутан тэҥҥэ үлэлиибит. Бу хайысхаҕа өссө Саха сирин киэҥ эйгэҕэ таһааран аан дойдуга дорҕоонноохтук ааттатарга бу биир санааланыы аан дойду улахан бу бырайыагын тэрийээччитэ итиэннэ аан дойдуга саха ыһыаҕын бырайыак салайааччыта Лариса Ильясовна Кулаковская бүгүн биһиги бу күннэргэ Монголияҕа ыытыллыбыт улахан ыһыах тула кэпсэтэбит. Бу түһүмэхпитигэр биһиэхэ кини биир санаалаахтара киирэн олороллор. Ол курдук Евдокия Прокопьевна Жиркова, Өктөм Хаҥалас улууһа Эрэл түмсүү салайааччыта, бу бастакы ыһыах Сербияҕа буолбут үтүө тэрээһин өйөөччүтэ уонна кыттыылааҕа үтүө күнүнэн. Биһиги студиябытыгар Сонги Василина Васильевна уопсастыбаннай бырайыактар тэрийээччилэрэ, Саха сирин бу киэҥ аарга киэҥ аан дойдуга тахсарыгар төһүү күүс буолбут далаһа уурбут биир бастыҥ көмөлөһөөччү, тэрийсээччи, итиэннэ бастакы этнофестиваль Сербияҕа ыытыллыбыт тэрээһинин көмөлөһөөччүтэ уонна икки ыһыах кыттааччыта. Дорообо. Дорообо. Дьэ, эһиги хайдахтаах курдук бу үтүө санааны Лариса Ильясовнаны кытта тэҥҥэ салайсан, тэрийсэн илдьэ сылдьаргыт улахан дохсун ытыстыһынан бүгүн бу студияҕа көрсөр үтүө түгэммит үүннэ. Онон эһиэхэ махтанабыт кыргыттар. Дьэ, бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев эһигини бастакы ыһыаххытын алҕаан, үтүө баҕа санааны тиэрдэн турар дии. Хайдах этэй? Оччолорго. Аан бастаан оттон бу Василина Васильевналыын биһиги көрсөн ити маан эппитим курдук бастаан Сербияҕа хаалааппыт, онтон манна кэлэн Саха сиригэр кэлэн ким эрэ кытта оҥоруохпутун наада диэн Василина Васильевна кытта биһи өссө аҕуһуну сылларга университетка бииргэ үлэлээбиппит. Дьэ иккиэн онтон саҕалааммыт, кэпсэтэммит. Онтон Михаил Ефимовичка мин эрийбитим. Аан бастаан уонна бу маннык ыытаары диэбитин үрдээн сэргээбитэ. Иккитэ кэпсэппиппит кини кытта алҕаабыта. Онтон Василина Васильевна телефонун биэрэн кини эмиэ кэпсэтэ сылдьыбыта. Оннотон самай-самай дьикти холобура олоххо дьиктилэр бааллар дии. Аан бастаан телевизорга бу манна НВК-ларга онно наһаа махталлаахпын куруутун таххабыттарыгар Василина Васильевна уонна Александр Кириллович Павлов таххабыттара ыһыах буолар диэн Иннэ диэттэрин кытта бу Михаил Ефимович дойдутуттан икки ансамбль кыттабыт диэбиттэрэ. Дьэ, олортон биирдэстэрэ бу Евдокия Прокопьевна Жиркова эрэл түмсүү халааччыта. Дьэ, тоҕо ити санааны эһиги өйүүргэ оччолорго ылсыбыккытый, Евдокия Прокопьевна? Оттон түмсүүбүт чилиэттэрэ бары хаастаах аҕам дьоннор Кинилэр онно-манна барыахтарын миигин наар онно-манна барыахха ит диэн тылланаллар этэ. Ол иһин араазы биһи сөбүлэһэммит бары үөрэ түспүттэрэ. Онтон бэлэмнэнэн киирэн барбыппыт. Уонна бу Василина Васильевнаны мин эмиэ аһаҕас эфиргэ киирэ сылдьан БК көрсүбүтүм. Онно билсэммит, оттон бу Лариса Ильясовна телефонун буламмыт иһин кэпсэтэн бары биир санаа киирбиппит. Оннуттан Михаил Ильич Николаев ити идеятын өйөөҥҥүт эмиэ ылыстаххыт дии бу улахан тэрээһиҥҥэ биир дойдулаахтара. Онно новый туох Белый дом диэннэригэр дьиэлэригэр бара сылдьыбыппыт. Онно биһиги эмиэ кыра һээкэй илдьибиппит, Михаил Ефимович туохтарын оҥотторон иппиппит. Онно кыра хахалыы һээкэйдэр иччибиппит. Ээ, бэҕэтин Онно кытта биһи Михаил Ефимович дойдутуттан сылдьабыт диэбиппит. Онно ол салайааччылары киһи «А, я знаю Николаева, президента Николая, господина диэбитэ, знаю, уважаю диэбитэ. Онно биһи наһаа олох үөрбүппүт, үөрэстибиппит. Биллэн турар. Василина Васильевна, эн уопсастыбаннай бу проектар тэрийээччилэрин быһыытынан бу аан дойдуга бу саха ыһыаҕа аһыллыытын дьэ сүрүн соругун, идеятын хайдах сыаналыгыный? Киэҥ ис хоһоонноохтук дьэ сиһилии кэпсиир буоллахха. Оту биһиги Ол ыһыаҕы тэрийэрбитигэр таах мээнэ били Михаил Ефимович эппитэ эһиги онно ол мустаҥҥыт чэйдээрэр гынаҕыт дуо диэн ыйыппыта. Бастаан. Бастаан. Аха. Ол кэнниттэн Лариса Рясовналыын дьэ токуйдаатыбыт аҕай күндүк аһаан түмсэн баран арахсан хаалыахпыт дуо диэн. Онтон улааттар улаатан манна куоракка сүүрүү-көтүү элбэх этэ. Мин хаамай-хаамай махтанарым диэн Владимир Николаевич Васильев улахан МВС-ка кини халаяччынан олорор этэ. Кини эппитэ наһаа үчүгэй тылы эппитэ. Якуты очень пассионарный народ диэбитэ. Они за идею пойдут хоть куда и сделают что угодно диэбитэ. Ону биһиги истээт ровно ол курдук. Аха. Дьэ, былах туппут курдук сылдьыбыппыт. Барыаххайын, тэрийсиэххэйин, биһини кытта кэлин тэрийиэххэйин диэтэхпитинэ, биир да киһи суох диэбэтэҕэ. Дьэ, итиннэ ханнык туох тэрээһиннэр, сөбүлэһиилэр түһэрсиллэллэр дуо ити сырыыларгытыгар? Оттон хайдах туох туох диэхпитий да Туох диэн биһини булана общественный проект буолла дии. Ол иһин официально оннук соглашение диэн түһэриллибэт. Ол гынан баран ити бастакы Василина Васильевна эппитин курдук Владимир Николаевич уонна Куприянов Юрий Степанович кэлбиттэрэ. Ол кинилэри кытта эмиэ Сербия салайааччыларын кытта, туохтарын кытта, посолу кытта Русский дом. Русский дом уонна Белград туохтарын салайааччыларын кытта көрсүһүннэрбиппит. Городской думатын. Оны булана самай улахана диэн холобура ити ыһыах буолбутун кэнниттэн онно олох кэлэннэр сербтэр эккирэтэ дьыбыт сербтэр бааллар. Ким Гордан Грубишич диэн, Симонида Станкевич диэн. Ол туох диэн эһигини кытта тэҥҥэ ол сыдьыһалларый? Аха мин кини хитэри этээр гынабын хөп. Сербияҕа буллаана ото манна хүрдүбүт көттүбүт анаратах тиийбиппитигэр Лариса Ряцевна араас били туох депутаттары ин кытта ол инни мин кэлиэм иннэ уже кэпсэтэн били бартын бэлэмнээбит этэ сөп. Ону кэлбиппитигэр бу Миламир Примович диэн киһиэхэ зампредседателя правительства уровеньнах олорор этэ. Советник. Советник. Аха. Онно тиийдибит. Онно тиийдибит уонна эттибит бу маннык-маннык дьэ бырааһынньыкпытын тэрийээри гынабыт олох үйэлэртэн илдьэ кэлбиппитин ол иһин ыһыах диэн ааттаах ыһыахха саастаах дьоннор эн ийэн аҕан курдук саастаах дьоннор кэлэллэр ону хатыы сылдьар кыахтара суох автобус иһин биэрэр кыахтааххыт дуо диэн биһи сразу организационныйын бартын кэпсэтэр буоллахпыт дии аха ону босхо биһиэхэ наада буоллаҕа дии ону сөбүлэстэ биир биэс тыл сөбүлэстэ онтон бүт кэпсэтэн бүтэн бары үөрдүбүт аай кэпсэтэн бүтэн баран тахары тураммыт хацка түһэр кынныбыт ону мин илиибин бердим уонна маннык в рукопожатии хочу с вами сфотографироваться это самая крепкая печать взаимопонимания и поддержки детям үөрдэ наһаа үөрдэ. Онон бу дьоннорбут көтөн кэлбиттэригэр икки автобус тобус толору. Уолаттары спортсменнарга эмиэ автобус барта бэлэмнээн турар этилэр. Дьэ, итинник сырыыларга эһиги Евдокия Прокопьевна ханнык туох дьэ култуураҕа төттүттэн, искусствоҕа төттүттэн нүөмэрдэри бэлэмнээн бараҕытый? Хайдах бэлэмнэнэн? Биһи бэйэбит түмсүүбүт иһигэр этнофольклорнай туохтаахпыт ансамбллаахпыт онон оттон концерт хираайы сылдьыбыт сирбитигэр концерт туруорабыт ону наһаа биһирииллэр хаарын баара уонна ким Сабина Алиса Савина Алиса хомусчут иккиэн доҕоһоллоон уонна иккиэннэрин ыллыбыт да ханна сылдьыбыт сирбитигэр күтүөт уонна кийиит таҥаһын Хүктэр кыыс таҥаһын. Ээ, сиэри-туому көрдөрөҕүт. Көрдөрдүбүт, аха, аха сиэри-туому. Хас ол сылдьыбыт битиэр куораппытыгар. Ол аата устуоруйаны тэнитээччи буолаҕыт. Хайдах эбитий былыргы дьэ сахалар эр ойох буолуу сиэрэ-туома диэн? Итини эбэн биэрэбин өссө. Ити сиэри-туому көрөөт, ким этнографическай музей директора Этнографическай музей директора сразу таба тутан хабан ылбыт уонна биһигини ыҥырда. Аха. Өйүүн баһаалыста биһиэхэ музейга кэлээрин диэн. Уонна оһуохайдар барбыттара дии 16 киһи. Аха. Олор буолан бары дьэ тиийдибит. Арай кэлбиппит Сербия били хас да сиринэн границалыыр буоллаҕа дии. Буотта бу өттүгэр болгарда э турактары кытта невеста таҥаһа бу өттүгэр өссө ханнык эрэ омуктары кытта били границалаһан олорор ол ол диэки бараллар эбит аха. Дьэ араас сүктэр кыыс таҥаһын музейга туруорбуттар аай. Экспонаттарын бартын фондаттан таһаарбыттар. Уонна буоллаҕына биһи дьоннорбутун дьэ төгүрүччү туруораннар оһуокайдаттылар. Дьэ олус үчүгэй. Ити курдук буоллаҕа дии. Норуоттар тэҥҥэ алтыһыылар. Оттон быйыл дьэ Монголияҕа буолбут тэрээһиҥҥитигэр өссө эһиги күн оҕото Дьөһөгөй симэҕин эмиэ бу Яна Викторовналаах туруордулар дии симэхтэр. Дьэ, монголларга итинник баар эбит дуо? Кылынан, ат симэҕин оҥоруу иҥин диэн Лариса Рясовна. Ити эмиэ култуура буолар. Ити музейдары кытта үлэлээһин диэн былырыын Сербия ыһыаҕыттан саҕаламмыта. Былырыын Сербияҕа Людмила Римовна Семенова саха таҥаһын бэлэхтээбитэ. Ону үрдээҕин диэн астыммыттара. Казахстан посольствота, Россия посольствота, ол туох Белград куорат салайааччылара музейдар наһаа улахан бэлэх диэн улаханнык сыаналаабыттара. Ол онтон сиэттэрэммит быйыл эмиэ музейы кытта бу ыһыахха тиийэн баран музейы кытта тэрээһин тэрийиэхтээхпит эбит диэн биһиги табаарыспытыгар посол доброй воли Северного форума Амарша Амаршаркалга эппиппит. Ону кини сибээстээн ити симэхтэр тиийэн кылынан наһаа үчүгэй туох оҥордулар выставка көрдөрдүлэр. Бу төһө элбэх сылгылаах эрээрилэр кинилэр кылынан оҥорботтор эбит. Ээ, оҥорботтор эбит. Оҥорботтор эбит. Кинилэр ол иһин биһи маастардарбыт тиийэн онно мастер-класс биэрбиттэр. Дьэ, сөҕүү бөҕөнү сөҕөн икки тыһыынчаттан тахха киһи сылдьыбыт ити кылгас бириэмэ иһигэр. Кинилэр били валяние оҥороллор дии. Яки игин бүрбүлүүттэр игин кэннэринэн түүтүнэн туһаналлар. Мин буоллаана уонна ити эбии этээри гынабын ити ыһыах кэнниттэн мероприятие буолбута Сербияҕа. Европаннан дальше барбыта. Выставка буолбута. Кочующие свитки Сибири барытын таҥаска уруһуйдаабыттара. Ону эрийэ тутан ыла-ыла. Мин мантан илдьэ барбытым Лариса Рясовна Европаҕа ыытарыгар уже эрийэ-эрийэ посылканан барбыта. Барта ыйанар хартыыналар этэ, рамкалара суох буолан. Хөп. Уонна буллаана улахан этнофестивальга бу туох этнологи диэн международный фестиваль бар бу ким Гордания кене Гога хөп. Онно төт коллектив бараһыдьыбыта. Төт улуустан, Тааттаттан, Мэҥэ Хаҥаластан, Мирнэйтэн, аха, уонна манна куораттан Олор буоллаҕына тиийэннэр 17 үйэтээҕи сахалыы таҥаһыттан хаҕалаан көрдөрбүттэрэ. Дьэ, Аха. хайдахтаах Уонна курдук сүктэр үйэлэри кыыһы уҥуордаабыт ити сиэр-туом. уонна сүктэр кыыһы отдельно көрдөрбүттэрэ. Ону биһиги көрдөрөрбүтүгэр били мода курдуктаах хаҥата суох киирэн тахан бараллар дии омуктар. Биһи буоллаана кэпсээн курдук кэпсээбиппит. Аха. Бу өбүгэлэрбитигэр сүгүрүйэбит диэн. Аха, ийэлэрбитигэр сүгүрүйэбит диэн саха дьахтарын таҥаһын көрдүбүт. Аҕаларбытыгар сүгүрүйэбит диэн эр киһи таҥаһын көрдөрдүбүт. Аны туран туох бу дьахтар аналлара анала диэн дьахтал омук анала диэн сүктэр кыыһы туспа көрдөрдүбүт. Ону көрөн бараннар иккис күнүгэр Вячеслав Зайцев коллектива көрдөрүөхтээх этэ. Ону көрөн бараннар Зайцев кэллэ, биһи буоллаҕына тирити-хорутуу, долгуйуу аха, көрдөрөн бараммыт дьэ малбытын хомуйа сыртахпытына арай тиийэн кэллэ. Мин наһаа соһуйдум Вячеславтан кэлбитигэр уонна кэлэн куһан ылла уонна эттэ мин эйиэхэ наһаа махтанабын бу сахалар эһиги миигин хаста даҕаны үөрэттигит диэн били Акусина Филипповнаны кытта үлэлии сылдьыбыта дии онно эмиэ бэйэтэ уруок ыллаҕа дии да Онтон биһигини көрөн баран эмиэ махтанабын диэтэ. Чэчүгэ. Дьоттон бу Монголияҕа сырыы бу улахан тэрээһин төһө киэҥ далааһыннанна, Лариса Ясовна? Ити мааҕын эмиэ ахтан таспыппыт бу хаҥа да бүттээ дии. Антах иккитэ телевидение такайдьыыппыт уонна буоллаҕына университет обороны диэҥҥэ тиийэн концерт көрдөрбүттэрэ биһиги артыыстарбыт. Уонна Изабелла Элякова эмиэ былыргы таҥастарын тиийэн көрдөрөн үрдээх улахан биһирэми ылбыттара. Онтон биһирэниини, онтон буоллаҕына ким саарыннаах эти Альбина хааланнар оттон фольк фестивальга кыттыннылар. Билигин буолан аҕыйах хонугунан туохпутун ыһыахпытын устубут киинэлэрэ тахыахтаах, ону антах да көрдөрүөхтэрэ, биһиэхэ да ыйыттахтарына оттон мин санаабар НВК-нан көстүө дии саныыбын. Аны буоллаҕына ким Сарантуя миэхэ хоруйбут этэ, наһаа махтаммыт этэ, кини наһаа сахалыы дууһалаах уонна этэр мин Сараны уонна Альбинаны кытта кэнсиэргэ өссө кыттыахпын баҕарабын диэн баҕанаатын этте. Онон салгыылаах буолуо диэн эрэнэбин. Үчүгэй. Дьэ бу ырыыттан ханнык туоханалар эйэҕэ киирдилэр? Ото биһи дьоннорбут хахалар кырдьык олох патриоттар диэххэ сөп. Вот олох. Ол иһин ханна даҕаны, хайдах даҕаны ыҥырдаххына тиийэллэр уонна мин киэҥ туттубутум диэн эйэ оһуохайын ханна баҕарар сылдьаннар улахан эйэ оһуохайын тэрийэллэр. Онно омук барыта кыттыһар. Ол курдук аан дойду улахан түһүлгэтигэр саха оһуохайа бу быйыл Монголияҕа Теречтен улахан Бу хайа тэллэҕэр саха оһуохайа истиэби хайаны уҥуордаан дуораһыйда. Бу биһиги киэн туттубут. Бу күннэргэ Монголияҕа аан дойдутааҕы ыһыах түмүктэннэ. Бу биһиги норуоппут хайдах курдук баай култууралааҕын, үтүө сиэр-туом итиэннэ үгэстэр көлүөнэттэн көлүөнэҕэ баран иһиилэрин чопчулуур, ону киэҥ эйгэҕэ таһаарар улахан аан дойдутааҕы киэҥ суолталаах тэрээһин. Бүгүҥҥү биэриигэ биһиги бу тула кэпсэтэбит. Бу күннэргэ Монголияттан бу ыһыах кыттааччыта биһиги бүгүҥҥү студиябыт ыалдьыта Анна Даниловна Попова кэллэ. Кини республика үөрэҕириитин туйгуна итиэннэ үөрэҕирии салаатыгар дойду президенин гранын хаһаайына үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уонна биһиги Лариса Рясовна кытта бу түһүмэхтэргэ кэпсэтэн кэллибит. Дьэ, иккиэн бүгүн бу ыһыах түмүктүүр чааһыгар дьэ чопчу болҕомтону туохха туһайыахпыт этэй? Мин ханыахпар бу Өксөкүлээх сайын кэлиитэ диэн улахан айымньытынан ол ис бараанын ис туругун сахалыы тыынын биэрэн ити айымньы ис тутулунан барда дии. Саха тылын дьэ учуутала, литэрэтиирэни өрө турбут киһи баһаалыста Анна Даниловна санааҕын үллэһин эрэ. Бүгүн быйылгы сылга 2025 сылга саха литературата төрүттэммит үбүлүөйдээх сыла 125 сылын туолла. Ол айар тыл аҕата, этнограф, суруйааччы, биһиги саамай киэн туттар киһибит, философ Өксөкүлээх Өлөксөй Байанай алгыһа диэн айымньытыттан саҕаламмыта. 1900 сыл. 1900 сылтан. Сөп. Уонна билигин бу Монголияҕа барбыт ыһыахпыт холобура саха сайын кэлиитэ диэн сахалар киэн туттар айымньыбытынан онон сценарий суруллан ыһыах ол тутулунан барда. Биһи төһө даҕаны маннык тыйыс сиргэ олордорбут, өбүгэлэрбит барахсаттар төһөлөөх сылы туораан биһиэхэ бу туох баар итэҕэли, үөһээ ыалларга сүгүрүйүүнү, дойду иччилэриттэн көрдөһүүнү барытын урукку канону тутуһаммыт билиҥҥи ыһыахтар ыһыллаллар диэммин этиэхпин баҕарабын. Холобура, аннаратах эмиэ бу Горхетерелш диэн Улаан-Баатартан 80 километрдаах сиргэ айылҕа маанылаан айбыт сиригэр олонно ыһыаҕы ыстыбыт. Аҕыйах сыллааҕыта онно Александр Кириллович наһаа үчүгэй сэргэни туруорбут эбит. Ол сэргэ тула биһиги ыһыахпыт ыһылынна. Барыта 400-тэн тахха киһи кэллэ. Төһө да тэйиччи ыһыттар дьон бөҕө муһунна. Уонна эпиппит курдук дьэ сири арчылааһынтан, үрдүк айыылартан көрдөһүүттэн ыһыах саҕаланна. Манна кэнники биһиэхэ ватсабынан Киргиз туга диди удаҕана маннык ити кэмҥэ кини бу орто дойду уонна үөһээ дойду алтыһыытын көрдүм диир. Олус үчүгэйдик сиэр-туом толорулунна туох баар маннык саныр санаа барыта бу чугас мустубут дьоҥҥо барытыгар көһүннэ диэн наһаа иччилээх этиитин ыыппыта. Чэчүгэй наһаа сөхпүппүт. Сиэр-туом дьиҥнээхтик ыытылыннаҕына ити курдук оттон аһаҕас эттээх дьон көрөр, ылынар, билинэр кыахтара түстэнэр буоллаҕа дии. Бу улахан тэрээһиҥҥэ Лариса Рясовна республикаттан, атын регионнартан, дойдулартан эмиэ кытыннылар дии элбэх киһи. Кытта. Дьэ, онтон кэпсээр баһаалыста кимнээххэ махтал тылларын тиэрдиэххитий? Бу ыһыах Владимирҕа этэн аһарбытым курдук, иһитти ыһыахпытыттан саамай элбэх киһилээх. Уонна статуһа үрдүк үрдэн үрдээтэ, тоҕо диэтэххэ буоллаҕына биһиттэн республикабыттан Ил Түмэн председателин холбуйааччы Александр Николаевич Жирков тиийбитэ, посол аан бастаан Россия чрезвычайный полномочный посол Российской Федерации в Монголии Евсеков Алексей Николаевич сырытта. Уонна былаана элбэх бу Альбина Дегтяреваны билэр хомусчуттар, ким Монголия верховный шаман диэн киһи кэлэ сырытта. Уонна туох уопсайынан били ыйытааччылар бу ыһыах диэн бырааһынньык дуу тугуйдуу диэн мииттэн холобура ону була мин бырааһынньык буолбатах диибин. Бу биһи сахалар кыстаан хайыммытын көрбүппүтүгэр махталбыт, үрдүк айыыларбытыгар махталбыт, дойдубутугар, сирбитигэр сүгүрүйүүбүт ол тэрээһинэ диэн аһыналыыбын. Ол курдук туохха алтыс чыыһылаҕа эмиэ Монголия биир улахан биллэр удаҕана кэлэн сириттэн эмиэ көҥүл көрдөөн арчылаан барбыта. Аны буллаҕына туох бу туохтар бу тэрээһин ыһыах аан дойдуга ыытыллар ыһыахтар бюджеттан хаччы ылбаппыт биһиги. Бу уонна коммерческай буолбатах, дьон бэйэтэ баҕа өттүнэн кыттыһан ыытар, аан дойдуга олорор сахалар олор кыттыһаннар ыытабыт. Ол курдук бу холобура Монголияҕа олорор биир үрдээх үчүгэй туохтаахпыт землячкалаахпыт Сунтаартан төрүттээх Наталья Чойжанс кини кэргэнэ Чинбат диэн баар эбит. Ол хаччы биэрбит ити биһиги таптыыр сарантуйабыт биэрбит уонна саха диаспора халайааччыта сүүрбэ аҕыс сылы быһа халайан кэлбит Антонова Розалия кини табаарыстара, аймахтара Саха сириттэн ыыппыттар, мин табаарыстарым көмөлөспүттэрэ. Итинник уонна былаана улахан тэрилтэлэр көмөлөстүлэр фонд будущих поколений көмөлөстө, лорпалар көмөлөстүлэр, Саха нефтегаз быт, биһиги таатталар депутапыт Лебедев көмөлөстө. Итинник уонна буоллаҕына биһи ити туох этэн аһарбытым курдук туохха университет обороны онно кэнсиэрдээбиппитигэр Тунгалак Бадам диэн нуучча тылын үөрэтэр преподаватель баар эбит. Кини булан үрдээ үчүгэй этэ. Бу эһи сахалар посланцы мира и согласие диэн биһини сыаналаата. Биллэн турар наһаа махтанабын мин биһиги табаарыспытыгар Амаржалгалга ким телевизорга таһаарбыт бу Розалия Ивановна табаарыстарыгар Ник. Элбэх. Элбэх. Бу кыттыыга, тэрээһиҥҥэ улахан оруолу ылбыт дьоҥҥутугар бүгүн эпир нөҥүө биллэн турар үтүө махтал тылларын тиэрдэҕит. Билигин биһиэхэ эфиргэ быһа холбонуу баар истэбит. Үтүө күнүнэн баһаалыста бэҕин билиһиннэрэргэр хантан эрийэн кэллиҥ? Мин Павловскайтан учууталлартан үлэлээбит Егорова Галина Васильевна тиийдим эһиэхэ. Мин Ригаҕа буолбут ыһыахха бараарыбын Алексей Алексеевич Кулаковскай «Сайын кэлиитэ» диэн айымньытынан сценарий суруйбутум. Тоҕо диэтэххинэ, мин сүүрбэччэ сыл быһа учууталлыырым тухары сайын кэлиитин оҕолорго үөрэттэм, дьонну үөрэтэрбэр бу туох айымньы диэн ырытан барбытыгар оҕолор бу айымньы муҥурун киэҥин куйаарын сөхпүттэрэ уонна булан булан дьэ. Экологияттан, сэрииттэн, ол норуот укулаатыттан, кутугар-сүрүгэр, итэҕэлигэр тиийэ барытын ырыталлар. Ону онтон сэдиптээммин бүтэһигэр ыһыах диэн главалаах бу айымньыбыт. Ол айымньыбытыгар буоллаҕына туох саха норуотун үөтүн үөлэн тухары илдьэ кэлбит тыыннаах буолар симфониятын диэхэ дуу туох хайдах барыахтааҕын сааһылаан үчүгэй баайытык киллэрэр эбит норуот. Ону саба туһанан кини туох баарын барытын аан бастаан научные труды диэн кинигэтигэр туох баар айыылар ааттарын, суолларын барытын сурукка тиһэн биһиэхэ туттарбытыгар уунан биэрбит. Уонна буоллаана туох буолуохтааҕын тугу ханныгы тутуннахпытына биһи норуот буолабытын барытын көрдөрүөхпүтүн сөбүн өйдөөммүн онон суруйан биэрбитим. Олус үчүгэй. Биһиэхэ махтанабыт. Дьэ ити курдук Өксөкүлээх сайын кэлиитэ айымньытынан дьиҥнээх саха ыһыаҕын сиэрин-туомун тутуһан ыытыллыбыт олус кэрэхсэнэр. Таатталар аҕыйах ыллааҕыта бу оҕо аймах сылыгар итини оҕо көмүскэлин күнүгэр эмиэ улахан бэйэлэрэ тэрээһин курдук ыһыах ыспыттара дии эмиэ сайын кэлиитинэн. Онон ылан көрдөххө ыччаттан ыччакка көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһэрэ олус үчүгэй. Дьэ эн бэйэҥ учуутал буолаҕын Анна Даниловна бу ыччакка маннык үтүө үгэс бэриллиитэ бу маннык тэрээһиннэр суолталарын туохха көрөҕүн? Биһиги ханна да эти омук сирдэригэр иҥин эмиэ оҕолорбун илдьэ кылааһым оҕолорун, оскуолам оҕолорун илдьэ сылдьабын соҕуруу. Онно наар ити этэллэр. Бу эһиги үтүө үгэстэргит, бу таҥна сылдьар сахалыы таҥаскыт, бу төбөҕө торуйуттан атахха төбөтүгэр дылы барыта киэргэлгит, ити барыта урукку өбүгэлэргититтэн кэлбитинэн киэҥ туттун диэн. Эһиги дьоллоох оҕолоргут диэччилэр. Сөп. Уонна бу биһиги үгэстэрбит, ырыабыт-тойукпут, оһуохайбыт, хомуспут, үҥкүүбүт барыта айылҕаны кытта ыкса ситимнээҕин бэлиэтииллэр. Дьэ билигин күөх экраҥҥа көрөбүт бу сэргэ икки өттүгэр бу кыталык кыргыттар арааһа ити таатталар быһылаах. Таатталар. Таатталар. Таатта лицейин оҕолоро кыргыттара уолаттара. Ээ, дьэ туох буола турарын кылгастык кэпсиэххэ. Арааһа аһыллыыта быһылаах. Ити аһыллыыта алгыс түһэ турар. Алгысчыппыт буолана Үөһэ Бүлүүттэн Миронов Трофим диэн биллэр киһи. Кини 17 сыллаахха Сербияҕа эмиэ тиийэ сылдьыбыта. Ону былырыын Өксөкүлээх Өлөксөй үс сэргэтин көрө баран иһэн оҥхойго алгыстыы сылдьарын ону көссөн ыҥырбытым. Үөһэ Бүлүүгэ. Үөһэ Бүлүүгэ. Ону бэйэтим эмиэ сөҕөр. Хаһан даҕаны оҥхойго тиийбэт этим. Ону бу тиийбиппэр итиннэ Монголия тиийээри тиийбитэ эбиппин диэн дьиктиргиир. Ону бу Анна эппитин курдук, Даниловна эппитин курдук, отон удаҕаттар даҕаны баар да дьоннор били тугунан арчылыырыгар үрдээҕин диэн долгуйан тураннар алгыс ылбыттара. Быйыл бу биһиги Ил Түмэммит вице-спикерэ Александр Николаевич Жирков бу тэрээһиҥҥэ кыттыыта биллэн турар улахан суолтаны биэрдэ. Кини үс студенны сылдьан бу монгол табаарыстарын кытары билсибит эбит дии. Биһиги Александр Николаевич кытта биир кэмҥэ үөрэммиппит. Онно кини Алмаз диэн студенческай ити тутар этэрээттэри салайбыта. Ол иһин буолла оччотооҕу аҕыс сылларга кини мантан этэрээт анаратах баран үлэлээбитэ сахалар үчүгэй били талааннаах студент оҕолорбутун илдьэ анаратах эмиэ көрдөрө билиһиннэрэ уонна анараттан монголлар эмиэ кэлэн биһиэхэ хас да тэрээккэ маннык сылдьан тэҥҥэ үлэлэспиттэрэ. Онон онно мин эмиэ ыйыттым киниттэн Александр Николаевичтан аны туох диир оччотооҕу табаарыстарбын көрүстүм диир. Кэлбиттэрэ ыһыахха эмиэ. Хас даҕаны сыл ааспытын кэнниттэн ити курдук дьылҕа бэйэтэ көрүһүннэрэр, доҕордуу сыһыана олохтуур. Бүгүн дьэ бу биһиги биэриибит түмүгэр Лариса Ясовна эн баҕа санааҕын бу киэҥ ис хоһоонноох улахан тэрээһиҥҥэ түмүк тылгар тугу бэлиэтээн чорботон этиэххин баҕараҕыный? Биһи сахалар оттон ханна да олордохпутуна сахаларбыт. Мин былаана били кыраныысса таһыгар олорор сахалар ааттарыттан да этиэхпин баҕарабын. Бу ыһыах тэрээһиммит биһиэнэ бэйэбитигэр эрэ буолбакка таптыыр дойдубутугар, саха сирбитигэр иэспитин төлөөһүн дии саныыбыт. Аны була билигин сорох ирдэргэ саха хааннаах үһүс көлүөнэ уже таххан эрэр. Онно биһи саха кыргыттарбыт, саха уолаттарбыт дьиэлэригэр сахалыы тыын киллэрэ сатыылларыгар көмөлөһөр уонна буоллаҕына аан дойдуга тарҕанан олорор сахалары түмэр биһиги бу саха буоларбытынан киэн туттарбытыгар өссө төгүл кыах биэрэр тэрээһин. Ол үчүгэй. Анна Георгиевна санааҥ. Мин Өксөкүлээх тылынан түмүктүөм этэ. Саха талыытын кытта самдайдаһар атас буолуҥ, бэрт мэйиилээхтэри кытта тэҥнэһэн сэһэргэһиҥ, үрдүк, үрдүк үөрэхтээхтэри кытта өйөнсөн үөскээҥ. Дьэ, Өксөкүлээх оччолорго эппит тыллара иччилэнэн, киэҥ эйгэҕэ тахсан, билигин олоххо балысханнык киирдэ. Кини ити өтө көрөн эппит тылларын биһиги билигин кэс тыл курдук оҥостон, республика бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев этэн турар, бу Өксөкүлээх Кулаковскай саха норуотун духовнай лиидэрэ. Кини интеллигенцияҕа суруйбут ити суругун остуол кинигэтэ оҥостон, билигин биһиги итинэн салайтарыах кэриҥнээхпит диэн. Ити курдук саха барахсан ханна да һырыттар дойдутун, дьонун үтүө үгэһин аар-саарга аатырдар аан дойду киэҥ килитигэр тиэрдэр. Чахчы даҕаны айыылартан алгыстаах саха киһитэ барахсан. Ол үтүө холобурун биһиги норуот дипломата бу улахан бырайыак ааптара итиэннэ биһиги норуоппут киэн туттуута буолбут улахан уопсастыбаннай деятель Лариса Рясовна Кулаковская үтүө мөссүөнүгэр көрөбүт, биһиги эйиэхэ махтанабыт. Уонна иннэ кыттыбыт туох баар саха дьонугар барыларыгар просто сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн туран махтанабын уонна иһинэн киэн туттабын. Итинник биир санаалаахтар элбии турдуннар, саха норуота ити курдук үтүө үгэстэрин аан дойдуга дорҕоонноохтук аатырдан, итиэннэ биллэрэн, саҥа көлүөнэ ыччат аан дойдуга билии эйгэтигэр, сайдыы эргэтигэр тахса турдун.